Shalom horas madihita saluhutna di hamu akadamang dohot dainang manang di dia hamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak so taparadi hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Asiniroha madihamu dohot dame siya debata amata dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amen. Hata di Tuhata nagabi jamita di partangyangata nalaos epistel di minggu pa 21 Hudung Trinitatis ima di tanggal 20 Oktober 2024. Hata ni Tuhata na tersurat di buku Joshua di bidu 24 ayat 14 rodi ayat 24. Hujahama dihita songonoma di dok hata ni Tuhata. Ope sai hadiari hamuma Jahoba jala marsihohot rohamuna mangului ibana di bagasan hasiptongan. Jala paholak kamu debatasi leban aka naniuluan ni opumuna di baribani batangaihi doho di Misir. Jala ului hamuma Jahoba. Alai molotung sugu rohamuna mangului Jahoba pilitamuma sadarion manang isenaing uluan muna. Manang debata sileban akan niuluan ni opumuna di baribani batangaihi manang debata ni hala amori na punatano na niingana munay alai angguau doho dongaku sajabu ikut Jahoba do uluan nami dungi ninda bangsoima mangalusi daw may siyak kami anggotu manadikot Jahoba lahu mangului aka debata sileban ay Jahoba debatata ibana naung manugiho kita dohot oputa ruar siatano Misir sian bagas parhatobanan jala ibana naung mabahen di adupata tada akana buluni jala di ramoti dohita di sadok dalan na ita dalani di tonga-tonga ni saluhut bangso akana ita bulusi Jahoba huhut mangojar saluhut bangso rodi hala amori na maringan di tanui jumulu siak kita hami pe Jahoba do naing uluan nami ibana do debatata dungi di dok si Joshua matu bangsoi daktar bahek kamu mangului Jahoba ai debata nabadia do ibana debata parimas do ibana dang tagamon marpamuati rohana mida pangalau siomuna doho mida dosa munai molotung ditadiko kamu Jahoba jala diului hamu akka debata sileban marbalik maibana manorui hamu tung siap pamu bahenonna hobartu uhumna nadinggani naung binahenna tuhamu dungi ninda bangsoi matu jisi Joshua sitok kama anggui ikut Jahoba do naing uluan nami jadi di dok si Joshua ma tu bangsoi hamu sadiri do sitidangi dopak kamu pabua naung dipilih tamu Jahoba naing uluan muna ibana jadi ninna nasida ma hami matutu siti dangi ope paholak kamu ma debata sileban akan adi tonga-tonga munai jala pauduk kamu rohamu tu Jahoba debatani Israel jadi ninna bangsoi ma tu si Joshua Jahoba debata taido naing uluan nami jala suara naing tangi honon nami ima hatani Tuhata di hamua kadongan saha porsiaun turpukon naing manugiho kita saluhutna asa jadi mahita sudi jolma namarna punahon prinsip memiliki prinsip dalam hidup ayadong do tahe naso berprinsip sian hitaon taksai binoto yati na pasti adong do jolma songon nanidok ni upama ni halak bataki eme namasa digagat ursa bayi namasa bayi diula masa na mangula balawi bana mangula masa na marsuban balawi bana marsuban masa na manggotil balawi bana manggotil atik pedang adong eme disuan ate lau halak marpanen sawit balawi bana marpanen sawit atik pedang binoto sawit ni ise dipaneni pokokna dibereng ibana dongan na hepot bahefot ibana aha diula dongan na bayi ma diula ibana
Adong dojol mana songoni, saya dong doi. Alai dak pola gudang. Halak naso berprinsipon, dus doi dot halak naso apala takas sita-sitana na manguluon. Dan apala adong target na manguluon, bah na peting manguluma. Songoni marupani. Hama kadongan, rikok do prinsipon, ay marhitei do hita, patuduhon jati dirita, siapa kita. Patuduhon komitmen ta na manguluon, bahkan prinsipi sebahagian daripada iman doi. Jadi halak na berprinsip, ima halak na prosea. Halak na berprinsip, ima halak na takas martuhan. Beriman berarti teguh dalam pendirian. Dan moleng-oleng manang meoleol songon arung na pinaulus-ulusnya lugui. Hot ibana tung peroha bahaba. Jala songoni donang halak na berprinsip, hidupnya tidak ditentukan oleh orang lain. Dang marsigatung tujolma ibana. Hama kadongan halak na so berprinsip ima halak na say madok to ema. Iya sui asal ma. Molo hata Indonesia na rupani didok yang penting. Jadi mangan ibana asal ma butong. To ema na penting butong enna. Jadi tujuan na mangani yang penting kenyang. Buasa mangak ko ninna tu ibana dungi Roma ibana mangalusi. To ema na penting butong. Asal ma butong. Buasa manguliho ninna to ema asal madinggad di ida jawai. Bayako kita ma kamang dohot tamuinang holan asal dinggad di ida jawai do ibana manguli. Dan naung rusak segana. Hiado di bigi hamu di do ngasongoni to ema asal madinggad di bereng jawai ninna. Aga hubungan na manguli ti Jawa ti. Ay songon na panakokod do ba? Gelengon ninna rupani maddo amatay. Madido alus na. To ema asal mamangulu. Ayang buholan asal mangulu do lujanay mabahenia ti. Sahira gadong rupani disapak songoni takpola dinggad disuan asa marperbuwe na penting mangulu. Yang penting hidup. Ayang buholan asal mangulu do di bereng-bereng pei mangulu doi. Unak pola di hahua mangulu doi. Songong garong nakini isapak ko songoni mangulu doi. Jirong dunguluon hola di bereng mangulu. Dak pola di tiup mangulu doi. Hamak kadongan di doktu hita marhiti turpukon asa gabe akka pribadi na berprinsip mahita na manguluon. Ama na memiliki prinsip, ina na memiliki prinsip, opung na memiliki prinsip, na tua-tua na memiliki prinsip, bahkan danak na memiliki prinsip. Ido sada na nidok ni si Joshua tu bangsoi, molonung ngatari par nasida tu tano naung niwarihon ni Jahuba tu apu nasidai imatano kanani, mereka harus punya prinsip hidup di sana. Molodangi murado anon nasida tarela, di ela-ela aka ugamo, budaya, dohot aka tradisi diinganan sitopoton nasidai. Alay molonung nga sejak awal nasida punya prinsip, tung BHP gugu ni pangelai, dang tuki menggoda nasida. Tung BHP pengaruh niya ke agama sekitar, dang tuhi mabahin nasida asa berpindah agama, berpindah budaya, bahkan berpindah menyembah ilah lain. Odo na parjulo na ikoswar di rohani bangsoy. Idu asama mitor di paluh si Joshua nasida madok, asa marna punahon prinsip hidup. Atong molosongoni dia maaka prinsip-prinsip hidup na ikon parna punahonon nasida. Totu gabe milik tamuse. Na parjolo di dog di bagasat trupukon ikon marhadiara tu Jahuba nasida. Jala marsihohot rohana mangului ibana di bagasan hasitongan. Harus takut akan Tuhan dan beribadah kepadanya dengan tulus, ikhlas dan setia. Taingotate, tulus, ikhlas dan setia. Lapatan na dakolan sekedar mangului rupani. Songon natadok na digijang naking toy ma ninna. Dak purak-pura ibana marhabiara tu Jahuba.
marhadaulatun natutuma. Ibadah yang sejati diukur dari keseriusan dan kesungguhan. Tidak ada kepura-puraan. Pura-pura martangiang, pura-pura marminggu, hola sahat di gereja mami tormudum, didok musema ibadah nai monoton, dohok jamita na hurak tabu, emang makanan. Hape ibana do na marsi paula. Gudang do songoniate, marsi paula pura-pura baik, pura-pura senyum, hape senyum yang menenggelamkan. Napaduahon ikon olo nasida paholang diri nasia debata sileban akan naniuluan ni opu nasida di bariba ni batangai hido di Misir jala ikon holat jahuba do si uluan nasida beribadah hanya kepada Tuhan saja. Molodang berarti nasida sedang melawan hukum Taurat. Totu patik naparjulu dohot napaduahoni. Napatuluhon berani menentukan pilihan tanpa dipengaruhi pilihan orang lain. Anggo si Joshua mamitor dibahid do prinsipna dohot pilihanna tanpa dipengaruhi pilihan orang lain. Ido ibana alai angguau dohot do ngaku sajabu ikut jahuba do uluan nami ninna ibana rupani. Suak songoni manang bangsoi bamolo songoni ipetaho dang ninna asa sarupa hita ninna musi daksongoni bebas do bangsoi menentukan pilihan nasida dan pilihan mereka itu akan menentukan masa depannya. Alani unang asal mamilit, unang asal dipiliti. Masa depan kita ditentukan pilihan kita. Unang adong hata yang penting memilih. Unang songoniate pilih mana dumenggani, sai pilih mana dumenggani. Asa mangulu homuse dohotu pinopar musugut songon hataniete. Jalan apa opato didok katakan iya jika iya dan tidak jika tidak. Yes or no. Dangadong or ate. Unang gabi abu-abu nguluna. Iko jelas do. Merah atau putih, hitam atau putih. Dok saunari. Tuhan ido uluamu manangdang. Dungi Roma bangsoi madok sitoka maanggui ikut jahuba do naing uluan nami. Hanya kepada Tuhan saja kami akan beribadah. Ima didok nasida hati penunga di pabua si Joshua bah dang gampangi. Alai iko barani do nasida madok si dohononna jala mangulahon si ulaonna. Katakan iya jika iya dan tidak jika tidak. Jadi dang boy moleng-oleng meoleol songon natadok nak kiningan ni. Ikon betul-betul nasida punya prinsip. Jalan parpudi didok di bagasan turpukon rupani di ayat 20 pati jadi ninna bang soima tu si Joshua jahuba debata taido naing uluan nami jala suara naing tangi honon nami. Ini penting. Alana di Portibion goda ngakka suara. Jadi buido tertutup suara ni debata di bae suara ni Portibion. Di bae suara-suara na adong di sekitar tau. Alani ikko sai tuminggil pinggolna tumangihon hata ni debata. Jala ikon hata ni debata ido nagumugu di siparion nai. Asa unang gabe suara ni Portibion. Unang suara ni na adong dinahumaliang ibanay mempengaruhi ibana. Molonung nga songoni prinsip ni bangsoi yakinlah. Selamat-selamat dalam marhasunangan manasida diinganan si topoton nasida. Suak songoni do nakita. Molonung nga adong prinsip ta jala tatiup gomos prinsipi songon na adong digijangi nakining porsia mahita marhasunangan manguluta jala jupahita ma akan nata parsita di nguluon. Amin martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam nahubigi hani. Pasu-pasuhon jala paurato may di bagasan rohanani. Asa di parbuiho katami, parbuin adenggan, parbuin atonggi. Di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.